Año 1478. La gran Tenochtitlan brilla como una joya sobre el espejo del lago Texcoco. Desde las alturas del Templo Mayor, el humo del copal asciende al cielo y los sacerdotes invocan a los dioses con cantos que parecen estremecer las montañas. Pero entre el murmullo de las plegarias, hay algo que no pertenece a los hombres ni a los dioses. Un eco, un llanto, una voz que viene de ninguna parte y de todas a la vez. Aquella noche, los canales estaban en silencio. Ni los remos cortaban el agua, ni los perros ladraban. Solo la luna, grande y blanca, reflejaba su rostro inmóvil sobre la ciudad dormida. Y entonces se escuchó: ¡ay, mis hijos! ¡Ay, mis pobres hijos! El lamento cruzó los canales, se metió por las rendijas de las casas, heló la sangre de los guerreros y apagó las risas de los niños. Las mujeres se cubrieron el rostro, los ancianos miraron al suelo y los sacerdotes dijeron que era un presagio, un aviso del fin. Dicen que una mujer vestida de blanco fue vista aquella noche flotando sobre las aguas del lago. Su rostro estaba cubierto por un manto y sus pies no tocaban el suelo. Nadie se atrevió a seguirla porque sus pasos no hacían ruido, pero el llanto se quedaba. Al día siguiente, el emperador Ahuitzotl fue informado. Ordenó que nadie hablara de la aparición, que las palabras no debían despertar lo que dormía en el agua. Sin embargo, las madres comenzaron a rezar a escondidas, porque el llanto no había cesado. Cada noche, bajo la misma luna, la voz volvía a llorar, y siempre decía lo mismo. Siempre los llamaba hijos. Los sacerdotes intentaron ofrecer sacrificios a los dioses para calmarla. Ofrecieron flores, fuego, sangre. Nada la detuvo. El llanto crecía, más largo, más profundo, como si viniera desde el corazón del lago. Algunos decían que era la diosa Coatlique, la madre de la vida y la muerte, lamentando el destino de su pueblo. Otros, que era una madre humana, que había perdido a sus hijos por castigo divino, pero nadie sabía su nombre. Solo sabían que su llanto traía desgracia. Y así, noche tras noche, la ciudad más poderosa del continente se llenó de miedo. Los canales, antes llenos de vida, se volvieron caminos de sombras. El agua, antes sagrada, se volvió espejo de dolor. Algunos hombres juraban haberla visto pasar, mientras las canoas quedaban inmóviles. Decían que su manto se movía con el viento, pero que el viento no soplaba, que el agua temblaba bajo sus pies, pero que no dejaba huella. Y cada vez que ella aparecía, un niño desaparecía. No se hallaban cuerpos, no se escuchaban gritos, solo silencio, solo el eco de esa voz que parecía llorar por todos los hijos del mundo. Ella no busca venganza, decía un viejo sabio. Busca perdón, pero nadie sabía por qué. Y así comenzó el presagio. Antes de la conquista, antes del fuego, antes de que los dioses cayeran, ya se escuchaba el llanto. Y con él comenzó la maldición. Cuentan que antes de convertirse en sombra, fue una mujer de carne y hueso. Vivía a orillas del lago, donde el agua era tan clara que se podía ver el reflejo del cielo. Era joven, hermosa, y tenía un corazón que solo conocía el amor. Su nombre se perdió en el tiempo, pero algunos lo recuerdan como Xochitl, flor del amanecer. Xochitl estaba prometida a un guerrero del imperio, uno de los elegidos por el emperador para servir a los dioses en batalla. El amor entre ellos era puro, pero en el mundo mexica, los dioses reclamaban siempre lo que más se amaba. El guerrero fue enviado a la guerra, y ella quedó sola, esperando su regreso. Los días se hicieron largos, las noches infinitas. Cada vez que el viento soplaba desde el lago, ella juraba escuchar su voz, y cuando la luna brillaba sobre el agua, ella veía su rostro reflejado
como si él la buscara desde el otro lado. Pasaron los meses, y el guerrero no regresó. Solo llegaron los mensajeros con una palabra: sacrificado en honor a Huitzilopochtli. El mundo de Xochitl se detuvo. Sus lágrimas se mezclaron con el agua del lago, y cada noche su alma parecía disolverse un poco más. Los dioses, apiadados, le enviaron sueños. En ellos, veía al guerrero llamándola desde las profundidades, rodeado de luz y de sombras, pidiéndole que lo encontrara. Ella creyó que era una señal. Creyó que si se acercaba al agua, podría alcanzarlo. Y así lo hizo. Durante 7 noches seguidas, fue al lago. Le habló, le cantó, le ofreció flores. Y en la 8ª, el agua le devolvió algo. Una promesa, una voz. Suave y cruel le susurró que podía recuperar a su amado, pero a cambio, debía ofrecer lo más valioso que tenía. Xochitl no dudó, juró entregar su vida, pero los dioses no querían su vida. Querían su amor, querían su sangre. Poco después, dio a luz a 2 hijos, hijos del guerrero que ya no existía. Los crió con ternura, pero en sus ojos veía el reflejo de la pérdida. Eran hermosos, inocentes, y cada vez que los abrazaba, una voz en su cabeza le decía que no eran suyos, que pertenecían al lago. El agua comenzó a llamarla por las noches. Una corriente fría golpeaba la puerta de su casa, y el viento murmuraba su nombre. Xochitl resistió, pero el llamado se hizo más fuerte. El amor se convirtió en obsesión, la maternidad en miedo, y el miedo en locura. Una noche, bajo la luna llena, se levantó, tomó a sus hijos dormidos y caminó hasta la orilla del lago. Dicen que el agua se abrió para recibirla. Dicen que el silencio fue total. Solo se escuchó un último suspiro y luego el llanto. Cuando el amanecer llegó, nadie encontró su cuerpo. Solo el sonido del agua moviéndose lentamente, como si algo respirara bajo la superficie. Desde entonces, el lago dejó de ser claro. El agua se volvió turbia, pesada, y en ella se reflejaba una sombra blanca, una madre buscando lo que perdió. Y cada vez que el viento sopla sobre el Texcoco, su voz vuelve a llamarlos. ¡Ay, mis hijos! ¡Ay, mis pobres hijos! El eco del lago nunca volvió a hacer silencio. Después de aquella noche en que el agua se tragó a Xochitl y a sus hijos, el lago Texcoco nunca volvió a ser el mismo. Los pescadores decían que las aguas murmuraban, que si uno se acercaba demasiado, podía oír voces. Voces que no venían del aire, sino del fondo. Los sacerdotes fueron los primeros en comprenderlo. Decían que los dioses estaban enojados, que la mujer había cometido una traición imperdonable. Había desafiado el ciclo sagrado de la vida, había negado el mandato de los dioses y entregado al agua lo que debía pertenecer al fuego. En los códices se escribió su nombre con símbolos de flor y lágrima, aquella que entregó la vida al agua sin permiso. El templo de Coatlique, la Madre Tierra, fue sellado por orden del emperador, pero dentro de los muros, los sacerdotes más antiguos aún rezaban por ella. Decían que su alma no había descendido al Mictlán, el inframundo, ni había alcanzado el paraíso del sol. Estaba atrapada entre ambos mundos, ni viva ni muerta, condenada a vagar hasta que los dioses decidieran perdonarla. Pero los dioses no la perdonaron. Durante 7 días, el cielo se cubrió de nubes negras. Los relámpagos caían sobre el lago, y el agua hervía como si respirara fuego. El viento llevó el llanto de Xochitl a cada rincón del imperio. Al principio era un sollozo, luego un grito, luego un lamento tan profundo que hizo temblar las piedras de los templos. Los hombres pensaron que era un castigo. Las mujeres supieron que era una advertencia. Esa noche, el sumo sacerdote subió los escalones del templo mayor.
Ofreció su propia sangre para apaciguar la furia divina. Pero los dioses guardaron silencio. El llanto siguió, y cuando la luna se reflejó sobre el lago, todos vieron una figura blanca flotando en el centro. No tenía rostro, solo un velo que se movía con un viento que nadie sentía. Y era Ella, pero ya no era Xochitl. Su piel era pálida como la cal. Su cabello, negro y sin brillo, se extendía sobre el agua como raíces muertas. Y de su boca, en lugar de voz, salía un gemido interminable. Sus lágrimas eran espesas, pesadas, y donde caían, la tierra se marchitaba. Los sacerdotes comprendieron entonces la magnitud de la traición. La madre que había ofrecido a sus hijos sin permiso divino había sido convertida en castigo eterno. Una señal viviente del límite entre la piedad y la locura. Los dioses decretaron que nunca hallaría descanso, que su alma vagaría buscando a sus hijos entre los vivos, llorando eternamente lo que ella misma destruyó, que dondequiera que llorara, la desgracia seguiría. Y así, Xochitl fue olvidada, pero su llanto se transformó en algo más antiguo que el nombre de los hombres, una maldición sin principio ni fin. El lago se volvió sagrado y maldito. Las madres llevaban a sus hijos lejos del agua, los sacerdotes prohibieron bañarse de noche, y los guerreros temían cruzar los canales después del ocaso, porque en el silencio, si escuchabas con el corazón, podías oírla, no gritando, sino rezando, una oración sin palabras, una súplica que los dioses ya no escuchaban. Y bajo la luna, su sombra se alargaba sobre el agua, mientras su llanto se mezclaba con el viento. ¡Ay, mis hijos! ¡Ay, mis pobres hijos! Desde entonces, el tiempo comenzó a torcerse. Las generaciones nacieron y murieron, pero su voz permaneció. Un eco que no pertenecía a los vivos ni a los muertos. Una condena que los dioses dejaron caer sobre todos los hombres. Las aguas del lago Texcoco estaban quietas, demasiado quietas. Los remos se hundían sin ruido, los pájaros se habían ido, y los templos, que antes cantaban al amanecer, permanecían en silencio. El emperador Ahuitzotl reunió a los sacerdotes del imperio. La ciudad entera temblaba bajo el rumor del llanto. Ya no venía solo del lago, sino de todos los rincones, desde los techos, desde las piedras, desde los sueños, una voz que no dormía, una madre que no descansaba. Los sacerdotes declararon que los dioses exigían una restitución, un sacrificio mayor que cualquier otro, una ofrenda para devolver el equilibrio entre el mundo de los vivos y el de los muertos. El sacrificio sería hecho al amanecer, cuando el sol tocara el agua. Eligieron a 7 vírgenes del templo de Coyolxauhqui, niñas que no conocían el miedo, pero que sabían que el silencio de esa noche no era humano. Fueron adornadas con flores blancas y polvo de obsidiana. Sus rostros estaban tranquilos, como si comprendieran que iban a servir a un propósito mayor. Pero algo cambió antes de la ceremonia. Un viento gélido descendió de las montañas. Las antorchas se apagaron. Los sacerdotes no pudieron hablar, y el lago comenzó a moverse. Del centro emergió una figura, alta, delgada, envuelta en un manto que brillaba bajo la luna. Su voz llenó el aire. No era un grito, era un lamento, una súplica. No más sangre, no más hijos. El agua se levantó en espiral, golpeando los muros de piedra. Las niñas cayeron de rodillas, y uno de los sacerdotes, con terror en los ojos, gritó: «Es ella, la madre del lago». El cielo se partió en 2. Rayos de fuego cayeron sobre los templos. Los canales se desbordaron. El lago se tiñó de rojo, y los hombres creyeron que los dioses habían descendido para destruirlos. Pero los dioses no bajaron. Fue ella quien subió. Xochitl, o lo que quedaba de ella, se alzó sobre las aguas, y con los brazos extendidos,
Llamó por sus hijos. El llanto se convirtió en tormenta. Los muros de Tenochtitlán temblaron. El templo mayor se agrietó. Y cuando el amanecer llegó, no hubo sacrificio, porque ya no quedaba altar. Los cuerpos fueron arrastrados por el agua. Las flores flotaban entre espuma y sangre. El imperio amaneció cubierto de silencio. Aquella fue la noche en que los sacerdotes comprendieron que el castigo no venía de los dioses, sino de algo más profundo, algo que los mismos dioses temían. Desde ese día, nadie volvió a ofrecer sacrificios al lago. Los templos cerraron sus puertas, y los ancianos comenzaron a susurrar un nombre que hasta entonces estaba prohibido. La Llorona no era diosa, no era humana, era la frontera, el precio de amar más allá del mandato divino, el eco del pecado más puro, la desesperación de una madre. Y mientras el imperio se preparaba para enfrentar su final, ella seguía allí, llorando bajo la luna, esperando a sus hijos, esperando el perdón que nunca llegaría. El año en que cayó Tenochtitlan, el cielo ardió durante 3 días y 3 noches. El lago, que alguna vez había sido espejo del sol, se volvió oscuro, espeso, cubierto de ceniza y sangre. Los templos se derrumbaron, las estatuas fueron decapitadas, y los dioses, que alguna vez habían sido temidos, calaron. Pero mientras los hombres huían y las ciudades se hundían, una voz seguía llorando. Ni el fuego, ni las lanzas, ni el grito de los guerreros pudieron silenciarla. El llanto seguía ahí, reverberando entre las ruinas, flotando sobre el agua, moviéndose con el viento. Dicen que los conquistadores españoles escucharon aquel sonido al llegar. Creyeron que eran las almas de los muertos, o las sirenas del lago llamándolos a su destino. Pero los pocos mexicas que aún quedaban sabían la verdad. Susurraban su nombre con miedo, porque sabían que la Llorona no lloraba solo por sus hijos, sino por todos los hijos que el mundo perdería desde entonces. Cuando el sol finalmente volvió a salir sobre las ruinas, el llanto cambió de tono. Ya no era el lamento de una mujer sola, era un coro, una voz que había aprendido a viajar por los siglos. El agua del lago comenzó a evaporarse con el tiempo. Las nuevas generaciones olvidaron su historia. Construyeron sobre los restos de los templos, levantaron iglesias y mercados, y dijeron que el pasado debía quedar enterrado. Pero los ecos no entienden de fronteras, y en las noches más tranquilas, cuando la luna se reflejaba en las calles inundadas, los nuevos pobladores volvían a escucharla. Un susurro, un sollozo, una palabra repetida hasta romper el alma. Ay, mis hijos, al principio la ignoraron, creyeron que era el viento, creyeron que eran los recuerdos de una guerra demasiado vieja, pero luego comenzaron las desapariciones. Niños que salían a jugar y no regresaban. Madres que encontraban la cama vacía y el suelo húmedo. Rastros de agua, como si el lago perdido hubiera vuelto por ellos. Los sacerdotes cristianos intentaron explicarlo. Dijeron que se trataba del alma de una pecadora. Una mujer que, ciega de celos, había ahogado a sus hijos y ahora vagaba buscando el perdón de Dios. Le dieron un nuevo nombre, una nueva historia, pero era la misma voz, el mismo dolor. El llanto había cruzado el tiempo, había sobrevivido a los dioses, a los conquistadores, al olvido. Y cada siglo que pasaba, su pena crecía, porque el mundo seguía cometiendo el mismo pecado, perder a sus hijos. Algunos decían que cada vez que una madre lloraba, la Llorona la acompañaba en silencio, que su voz se mezclaba con las oraciones, que su sombra pasaba por las puertas abiertas. Pero otros afirmaban que no buscaba consuelo, que buscaba reemplazo, que cada niño desaparecido era una ofrenda involuntaria, una deuda que el mundo seguía pagando por aquel primer sacrificio. Y así, siglo tras siglo, la Llorona dejó de pertenecer al pasado. Se volvió parte de la tierra, del agua, del aire, una presencia,
una advertencia, una madre que no sabe morir. Los españoles habían llegado con cruces en las manos y fuego en los ojos. Traían promesas de redención, pero también el peso del hierro y la peste. Las pirámides fueron destruidas, las lenguas antiguas prohibidas, y los dioses, convertidos en demonios. Sobre las ruinas de Tenochtitlan, levantaron una nueva ciudad, México, una ciudad que respiraba sobre los huesos del imperio muerto. Y mientras los nuevos templos se llenaban de campanas, el lago seguía ocultando secretos. Porque aunque los hombres habían cambiado de fe, el llanto no había desaparecido, solo se había adaptado. Cuentan que una noche, en 1521, los soldados españoles que custodiaban el palacio escucharon una voz. Primero creyeron que era una mujer perdida. Luego, comprendieron que venía del agua. Salieron con antorchas, buscando el origen del sonido. Y allí, bajo el reflejo de la luna, vieron una figura blanca. Flotaba entre los canales. Su cabello era largo, oscuro, y su rostro estaba cubierto por un velo. Cuando uno de los soldados se acercó, ella levantó la cabeza. Dicen que sus ojos no tenían color, solo vacío. «¿Dónde están mis hijos?», susurró. El soldado cayó de rodillas. El agua se alzó y apagó las antorchas. Nadie volvió a verlo. Desde entonces, cada vez que un niño moría, las madres indígenas decían que la Llorona había pasado, y los frailes españoles intentaban convencerlas de que era una pecadora condenada. Le cambiaron el nombre, le cambiaron la historia, le dieron culpa, pero el llanto siguió siendo el mismo. A veces la veían frente a las iglesias, otras veces en los caminos rurales, donde los viajeros desaparecían al seguir su voz. Los sacerdotes comenzaron a realizar procesiones para ahuyentarla, bendecían las aguas, levantaban cruces, pero nada servía, porque la Llorona no podía ser exorcizada. Ella no pertenecía al demonio, ni a los santos. Pertenecía al dolor, a la memoria. Se dice que una noche, un fraile anciano, cansado de luchar contra ella, salió al lago con una cruz en la mano. Gritó su nombre y pidió verla. El agua se abrió, y una voz le respondió: «Tú no puedes salvarme, Padre. El perdón que busco no está en el cielo». El fraile nunca regresó. Solo encontraron la cruz flotando, envuelta en un velo blanco. Con los años, el pueblo aprendió a convivir con el llanto. Se decía que escucharla era una advertencia, que si su voz cruzaba tu ventana, debías abrazar a tus hijos y no dejarlos salir, porque la Llorona no odiaba, solo recordaba. Y en cada siglo, cada nueva fe, cada idioma, ella seguía llamando a los suyos. «Ay, mis hijos. Ay, mis pobres hijos». Y aunque los conquistadores intentaron enterrar a los dioses antiguos, no pudieron enterrar a la madre que los lloraba. El tiempo siguió su camino, y el México antiguo se convirtió en un país de luces y sombras. Las ciudades crecieron, los templos se alzaron sobre los antiguos altares, y las aguas del lago Texcoco fueron drenadas hasta casi desaparecer. Pero aunque el lago se secó, la voz no. El llanto encontró nuevos cauces, nuevos ecos, nuevas víctimas. En los pueblos cercanos a Xochimilco, los ancianos aún cuentan que, en las madrugadas sin viento, puede oírse una mujer caminando junto al agua. Su vestido blanco roza el suelo, y su llanto rompe el silencio con una tristeza que no pertenece a este mundo. A veces, los perros aúllan antes de que se la escuche. A veces, el aire se enfría y las luces parpadean. Dicen que cuando su voz pasa cerca, los bebés despiertan llorando, y las madres, sin entender por qué, los abrazan con más fuerza. Hay historias en cada rincón del país. En Veracruz, un pescador jura haberla visto al amanecer, flotando sobre el mar con el cabello enredado de algas.
En Puebla, una mujer aseguró escuchar su voz cada vez que llovía, como si el agua trajera de vuelta la pena del lago perdido. En Oaxaca, los campesinos no salen de noche durante la luna llena. Dicen que si escuchas su llanto y no cierras los ojos, ella te mostrará los rostros de todos los hijos que el mundo ha olvidado. Las carreteras también guardan sus ecos. Conductores que viajan de madrugada afirman haber visto una figura de blanco de pie junto al camino. Una mujer delgada, descalza, que los mira pasar con un rostro sin ojos. Los que se detuvieron para ayudarla nunca regresaron. Los periódicos de los pueblos han registrado desapariciones extrañas. Niños que se pierden sin dejar huellas. Calles inundadas en noches secas. Y un sonido, captado en grabadoras, que repite siempre las mismas palabras. Ay, mis hijos. Algunos dicen que la maldición ya no pertenece a un solo espíritu, que el dolor de la Llorona se multiplicó con el tiempo y que ahora habita en las mujeres que mueren buscando justicia, en las madres que esperan noticias que nunca llegan, en los gritos que nadie quiere escuchar. Porque la leyenda cambió, pero la herida no. En las ciudades modernas, donde las luces borran las estrellas, todavía hay quien jura haberla visto reflejada en los vidrios de los edificios. Una silueta blanca detrás del reflejo de la luna. Nadie sabe si llora por los suyos o por nosotros. Los investigadores del misterio la llaman fenómeno cultural. Los sacerdotes la llaman alma en pena. Los niños, simplemente, la señora que llora. Pero el pueblo sabe la verdad. La Llorona sigue aquí. No pertenece a un pasado remoto. Vive entre nosotros. Respira entre nuestras casas. Camina por las calles empedradas y los canales dormidos. Y cuando la noche está demasiado quieta, cuando el silencio pesa y el aire huele a agua vieja, todos guardan silencio, porque saben que en cualquier momento puede oírse ese eco antiguo, tan humano que duele, tan eterno que asusta. Ay, mis hijos. Ay, mis pobres hijos. El llanto viajó del agua al asfalto, del templo a la casa, de la leyenda al espejo. Y ya nadie sabe cuándo empezó ni cuándo terminará. Dicen que la luna lo ve todo, que ha sido testigo del amor, del sacrificio y de las mentiras de los hombres. Y cuando la luna se refleja sobre el agua, dicen que puede verse el rostro de ella, de la Llorona, no como un fantasma, sino como un recuerdo. Porque no se trata solo de una historia, se trata de nosotros. Cada lágrima que cae sin consuelo, cada madre que busca lo que el mundo le arrebató, cada niño que se pierde en la oscuridad, sin que nadie lo llame, es parte de su llanto. Ella no se fue, solo cambió de forma. Algunos aseguran haberla soñado, una figura blanca caminando sobre un campo de agua, sujetando en sus brazos algo invisible. Su rostro nunca se ve, porque es el de cada madre que amó demasiado. Y su voz no llama a los muertos, llama a los vivos. Ay, mis hijos, es un llamado que no busca venganza, sino memoria, un eco para que el mundo recuerde lo que destruyó con su silencio. El tiempo moderno intenta olvidarla. Las luces de las ciudades intentan ahogar su sombra, pero ella siempre encuentra el modo de volver. A veces en los sueños, a veces en las noticias, a veces en el llanto de una madre que abraza una tumba vacía. La Llorona no pertenece al pasado, pertenece al ciclo, a la verdad más antigua que existe, que no hay poder que detenga el amor de una madre, ni condena más grande que perderlo. Cuando la luna está alta y el mundo duerme, su voz viaja entre los siglos, cruzando ríos, fronteras, idiomas. Nadie la ve, pero todos la sienten. El aire cambia, el silencio respira, y el alma recuerda. Dicen que algún día su búsqueda terminará, que el cielo se abrirá, y ella encontrará por fin a sus hijos.
Pero ese día aún no ha llegado, porque el mundo sigue llorando. Mientras haya injusticia, mientras los inocentes sigan desapareciendo, mientras las madres sigan rezando por respuestas, ella seguirá aquí. Ay, mis hijos. Ay, mis pobres hijos. Sus lágrimas se mezclan con la lluvia, su voz con el viento. Y cuando la noche parece más oscura, no es porque la luna se oculte, sino porque ella está mirando. El eco de su llanto no es maldición, es advertencia. Un recordatorio de que los dioses, el tiempo y los hombres cambian, pero el dolor de una madre permanece. Así termina la historia, pero no su voz, porque cada vez que el agua toca la tierra, cada vez que la luna se refleja sobre el mundo, una lágrima cae desde el otro lado. Una lágrima que no se seca, una historia que no muere, una promesa que no se cumple. Y en ese instante, si guardas silencio, podrás oírla. Lejos, pero cerca. Triste, pero viva. Ay, mis hijos. Ay, mis pobres hijos. Y la luna, en su eterna paciencia, vuelve a iluminar el lago que ya no existe, esperando el día en que el llanto se convierta, por fin, en perdón.